neli nangtum aphan klardak pen nangthan pachinipo pap kopilo. Pirthe kedo ason ason kesung kevang areret ke pap pensi vanglo. Lasi pap do-o pen ilitum aphan akesung kevang koson ma klardak pen pachini ponpo. Labangso alam arjan langle aphrang subscribe ik tha, kevangjilang apor kopisi neli ke-upload pama nanglitum chini ik phitpo. Tangte pap kopima lale chethan nang sida. Pap pulo tangte pirthe do-etlo ladak. Bonta ladak akeme isinat ta chingvuidunde. Pap ke kahingno an pangrumpet pen isi aklenglo. Kangthirthenei lapen kahenonei pulote paplo. Pap ke, pap pen akahingno lapen aketer akangthirthe ason kaprek avelo. Pap helo kahenonei. Pap pen ajok inut amonit apran pavedet un. Ilitum nane chonghudet tangho, konane dokaidet tangho, komane aphan thengeret, komane aphan apran armudet pulo tangte elong pap dotanglo. Elong jongsi pap dolo pulo tangte Arnam pen kedo chehelo vingtanglo. Lapen Arnam elong do-un-elo. Arnam e-ok along, ebang along pen bartanglo karjong. E-ok along pen bartanglo lapen e-ok along pen damtanglo. Karjong mate Arnam. Karjong ke Arnam. Apotsi karjong le puta choklo. Karjong jongsi damlo pulo tangte monit reng unlang ma? Asapso vet karjong e-ok pen kebar anta itum karjong chehang nangkok titi. Ilitum reng masi un-e. Lasi karjong ke Arnam apotsi pap ke asap bak ta chi-un-elo. Ili monit aphan apran armudet pute elong pap thepiklo. Jongsi pap thepiklo pulo tangte karjong ke do-un-elo. Ingthirthe tanglo pupo, ebang along pen damjuipo. Anke karjong jongsi kedamlo tangte monit kosonlo kereng unlang? Lalo ilitum kachinidam nangji abang ke. Lasi kaiketa ebang along karjong kachepadoverji aphan ili ingthirjir nangji. Kachepangthir puta kachinglu kachingthiver, mahang kachivitver lapu kali. Ining si ingthir nangji. Monit aphan kanghon thek, kangjinso thek, kerap thek, ahokpet pen kedo, ahokpet pen kachingki, ahokpet pen lam kethan. Apiso asomar atum pen, lapen jirpo jirpi do-an atum pen tame, kaiketa me aning klarchen, aning klarsap pen kedo kethak aning kachepangthir henlo akangthir. Lason amonitlo pulo tangte Arnam aning doklo. Lapen la along kaiketa Arnam dodunpo. Hala kaningje aling lapen kematha aling hala pleng unpo, chun unpo. Ne sungpiklo Arnam ne pejok tha pu ithi kaningje pen anta la jokdetpo. Pima ilitum non adin akai ke pap si plengset. Lapotsi ilitum kematha ta keplengple ta dopiklo, kesung pen kejokji ta dopiklo, la khadam amatsi un-elo. Lasi pap ilitum chinivek nangji, ok rengmephun pen jongsi pirthe rengtik an doji pulo tangte. Pap chininon nanglitum ruithu lethotpo. Pap ke hengnopik ahormulo, itum kadokave ta chinilo lake. Pap ke hengnopik pu ansi ilitum chinichotde. Bonta me labangso along kosonson ma ilitum chinidamde. Neli mo pen thanlo. Pap jongsi ebang along do-o pulo tangte karjong ke ebang along pen damvekpo. Ilitum inut banghini aphan thekdun longlong. Ahok kavepik amonit elong chonghudamdet, ha elong chonghudamdet, ha mane aphan theng-aret, mane aphan chok-aret, mane aphan ington-aret. Ihin ihin elong esan elong ejo. Lapupo labangso amonit koson kopi pen avedet titi ilitum thekdun longlonglo. Lahai ke pap kethepik pen ajoklo. Pap jongsi thepik pulo tangte ilitum automatic amatsi emethang amatsi kesung pudetji. Karjong jongsi ebang pen bartanglo pulo tangte ebang aphan akahingno nangkelutji. Lake chance thepiklo. Pirthe kaheno konat pensi kevang ma, pap konat pensi kevang ma, pute hi-i atum along pensi vanglo. Pap ke hi-i atum along pensi vanglo. Hi-i atum ke akahingno loklo kaike kematha ta. Pirthe amonit aphan pavirdet si pirthe ke netum si haithor nangji pu kematha atumlo. Hi-i atum ke. Lasonsi komatne along dan chohangpo, komatne along ason ason akesung pipo, atum aphan thokjirpo, lason titi. Si karjong hang nangji, amuka lapu nangji, lason klem nangji, pupu ke hi-i atum abidi lo. Lasi monit aphan arni arni tame kepasungji aphansi hi-i atum ke artingvung lapen rivunglo. Lasi lahai hi-i atum aphan kachepahaidetji aphan pulo tangte ilitum monit jongjong ke hai un-e. ilong karjongdun nangji, mate arnamdun nangji. Hi-i aphan kehaidet ke, ibang along, i-ok along jongsi arnam dolo pulo tangte, hi-i atum aphan pen chepajok unpo. Ili okdet ke kopilo, ilitum aphan ke inghan pensi nangthip chot. Inghan nangli padum ra, arve kejang along biam kok tha, la methang ingjirdetji. La thangta thekthe, thangta hingno, thangta vino. Nangli inghan thivoivoi pen pu bikok pen la thurji ma, klemji ma? Thangta klem un-e, nangli phong bikok te bikokji. Cheterek kethekthe arve janglo pulo tangte ingjirvokpo, arni solo pulo tangte inghangdakpo. La-anchotlo. Lasonthotlo ilitum ibang ta. Arnam jongsi ilitum aphan nang inghon he, nang ora voive pulo tangte, ili methang thangta klem thekthedetji. Ilitum aphan Arnam akanghon pen ajoksi chethe nangpilo. E-ok arlo ivi, ephek, ingthin, iripi, ireptak, etarlok, lahai kepathuthedetji aphan, lahai kahenonedetji aphansi e-ok arlo tame temon nangthaplo. Temon jongsi kele dam adim lo pulo tangte, henonedetji ke mati di, thuthedetji ke mati di, lalo ilitum kachinidam nangji abang ke. Lasi e-ok arlo kedo atemon ador sopik setame Arnam akejoi si nangpilo. Labangso alar nangli akeme klempinon, Arnam aning nangdokpo, Arnam elong dopo, kahingno son suri abang tame ilitum jok unpo. Ilitum lahai ta chini nangji. Kemesen aphan koson ma, ebang aphan kosonsi keme ma, lahai ta ilitum chinidam nangji. Thangbak be alam vekvek vokvok ilitum karju tha paret. Pente lahai tame ilitum kachinidam akenangsot. Neli mathasi labangso alam arjan vanlo. Lasi pap nanglitum ning chipinon. Ilitum bang aphan ingchek rai, lata pap lo. Pap ke, laso pap ke bihek, laso pap ke the-o pupelo. Nang monit aphan, nangning arlo pen laso monit henopik jo pu kematha anta pap thepiklo. Monit aphan thupet hala pap themuchotji lapu kali. Ining arlo pen kematha chot sitame, kematha chot le pupelo, pap ke pu thangthak pap ta linkep lo, monit aphan thupet apap ta linkep lo, monit aphan, so monit meme jo pu ningje ser anta linkep lo. Asap le matha tame linkep lo, ke-ong apap le klem tame linkep lo. Pu thangthak linkep lo. Lasi ephong akematha jongsi linkep pulo tangte, nangli arnisi along batai hini kethom akaheno mathalo te arnisi along lin thomkep. Arnisi along lin thomkep pulo tangte, nangmahang thekdet pen pini arni an lin ko-an apap dopo. Pap plengset lote methang amatsi virdetpo. Lalo ilitum kachini nangji, lasi pap kopilo pu tangte, pirthe akahingno nei aklengsi lo pap ke. Pap pen akethe muchot akaheno ke avelo. Lasi pap aphan abang ilitum abang pen avedet nangji. Ansi ilitum akahingno kesung pen anta me ilitum jok unji. Kosonsi kejok unpo, kahingno jongsi e-ok arlong avedetlo pu tangte, Arnam elong dopo, Arnam pen ajok ilitum kahingno an ason aphanta ilitum haidet unpo. Lapen jok unpo. Lalo, lasi nanglitum chinilo pusi ningthelo, pap kopilo pu tangte nanglitum chinidamlo pusi ningthelo. Lasi kevangjilang apor le puthot ilitum akimi alam arjan along pen ilitum chinidam sinang, pini la-ansi ingtonkokpo. Kardom.